Ӏуьйранна вахийна, сарралц дийна ас принимать винарг, 170 саг. Приёмный де долуш. Оцу 170 сагаха бусулба динехь хӀара мел бу суна, хӀара къа ду суна, ас муха хӀун дича бакъ ду аьлла, хатта веанарг ворхӀ саг хир вацара. Царех аххал ду хох. ТӀаккха со паччахьна тӀе вига, суна хӀара хӀусам ялайта, суна хӀара гӀо дайта, суна хӀара, вай тахана, вай хьуна, со цхьа аманат тӀе а диллина Ӏаш ву. Сан ас кхочушдан дезаш дерг, сан бохург ду хьуна, болх къеган бу. Паччахь, Дала диканехь сов воккхийла иза, цунна тӀевуьгуш волу саг хийла иза, цунна тӀехьош долу хӀума хийла иза, оцунна шен кор ду, шен неӀ ю. Оцу балхана со ваха а вина вац, нах суна тӀе хьабахка аьлла. Иза нахана хаийта бан ас. Делахь цхьа мехкан юкъера сингаттам хийла иза, цхьа динехь нисдан дезаш хӀума хийла иза, и санна долуш долу хӀуманна вай паччахье дӀакховда а дина, кховдийнарг цо къобал а дина, нисдина. ТӀаккха цул арахь личный со декхар ваханера, со дӀатӀевигахь, суна хӀара хилера, со дӀатӀевигахь, бохуш долу хӀуманаш, уьш тӀаккха сан дан хӀума а дац, дийнахь сарралц и нах дӀатӀекхийлар доцург. Цундела оцу хӀуманах нахана дӀахаийта бан ас. Шайн динехь долу хӀума, соьга кхочуш долу хӀума, ас нисдича, нислур долуш долу хӀума, шайн ма-тов хьадан. Со жоьпалла воцуш, ас соьга нислур доцуш, я со декхар а воцуш, тӀаккха соответственность йоцуш йолуш йолу меттигаш хьан тӀекхаьчча, иза, тӀаккха важа болх юкъара буьсу-кх.